Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndimene moposa idwesa bomba Dr. Kondwani Nankoma akhale akuyankhula kwa anthu amene abwera kuno kuchikuli kuchileka kwa mfumu yaikulu kunthembwe mu mzinda wa Blantyre imene ndi Blantyre West. Akhale ndithu akuyankhula kwa anthu amene asonkhana kuno. Amene ayankhula ndi mkulu wa amayi ku chipani chimenechi cha PDP, komanso anayankhulapo makamaka akuluakulu ena pa nkhani zimene mwachidule zinagona pa nkhani yokhuza njala. PDP wali! PDP wali! PDP wali! Ife tonse wali! Zikomo kwambiri ulemu mafumu athu motsogozedwa ndi amfumukazi omwe munayankhula pano mwa mafumu nonse mulandire ulemu wanu. Olemekezeka Mayi Claire Kachapira Akuka, a National Director of Women mchipani cha PDP, mulandire ulemu wanu. Ndaonanso Honorable Nanai Wananguo omwe ndi National Director of Elections, mulandire ulemu wanu. Ulemu ndipereke kwa Honorable Blessings Chiponda omwe ndi National Director of Operations, ulemu wanu. Olemekezeka Regional Governor Honorable Motifara, mulandire ulemu wanu. A Director Amayi ku region Mayi Rita, ulemu wanu. A Regional Secretary Honorable Bobo, ulemu wanu. Komanso inu olemekezeka ajiutsi omwe ndinu Organizing Secretary ndi mamemba onse a region omwe muli pano. Tilekeza omwepo zatichua wina aliyense. Ulemu ma area chairman omwe muli pano, ma area chairlede muli pano, ma director achinyamata muli pano, akupesa governor athu mulandire ulemu wanu. Ulemu amayi abambo anyamata ndi asungwana, choyambirira ndikupatseni moni kuti moni nonse muli bwanji. Inayo ndili bwino. Ndithokoze kwambiri kuti kwa nthawi yoyamba ndataponda panopa pachikuli omwe ndi ku Blantyre West constituency. Ndikunena kuti kwa nthawi yoyamba chifukwa kukhala koyamba chifukwa chonena kuti tiyambire ndi chipani cha PDP ndinena kuti pakhala koyamba, koma kwenikweni sikukhala koyamba ayi. Kunoko koyambirira ndinkazungulira konkuno kalekale ndili ndikugwira ntchito ku MBC, ndiye ndimazungulira kuno ndi MP ya nthawi imeneyo olemekezeka Nicholas Kachingwe nthawi imeneyoyo. Komanso chifukwa chokhala nduna ya maboma ang'ono ndinkazunguliranso tikamapanga za kunduna ndi akunthembwe ndi mafumu ena timazungulira konkuno. Ndiye sikuti kukhala koyamba kwenikweni, komano chifukwa cha chipani cha PDP kukhala koyamba. Chifukwa chani ndikuyendera ma area ndinayankhula tili ku convention kunena kuti isanayambe campaign ya chisankho cha 2025 ndiyamba ndapita pa area pena paliponse ndiyendere ma area dziko lonse la Malawi, chifukwa chonena kuti kwa ineyo muchipani palibe munthu ofunika kuposa munthu wa ku area.
anthu waku area ndimwe amasogolera china chilichonse, ngakhale anthu kuti akavote olo kuti anthu akalembese amamba anthu waku area uja ena achamabwera pambuyo. Komanso ndikakumana ndi anthu waku area ndikhala ndi chitsimikizo kuti ndikuyankhula kwa anthu okhawo omwe akavotere ndi PDP, chifukwa anthuwo ndapeza pa area misonkhano yaikuluikulu tipanga kampeni ikayamba. Komano ndati ndiyankhule kaye ndi anthu aku areawo, anthu omweno anavomereza kunja kuno kuli zipani zokwana 24. Komano mwezi wa 24 omo inuyo munavomereza ndi kukalembesa ku area ya PDP. Ndabwera kuzanena kuti zikomo. Mukalatha kulowa chipani china chilichonse, komano mwazipereka ipake ndabwera wano kuzakuonani. 1 tiwerengane tilipo angati, 2 tigwirizane kuti tiyenda bwanji ulendowo, chifukwa awiri sayenda sanapangane ya. Ndabwera kuzapangana kuti tikuyenda bwanji, kuwina lesa azidziwa kuti tikuyenda apa tikulowera kwakuti. Ndi chifukwa chake muja anenera muja kuti no kampeni pamene akusegulira mwezi wa mawa asegulira pa 14 July, ngati sindikulakwisa akasegula pa 14 July nomwe tikangalike kupanga nkhani za ma-t-shirt, nkhani za nsalu. Ndipo ndinene ndikutsimikizireni kuti t-shirt ya ine sipita pa nsika pa chikuli ayi, t-shirt ya ine sipita pa skulu ayi, t-shirt ya ine nsalu ya ine ndikagawa pa area. Chifukwa munthu waku area ndi munthu ofunikira, munthu waku area ndiye mweno amatsogolera pa china chilichonse chochitika. Choncho ndabwera kuzathokoza kuzanena kuti zikomo anthu nonse akunoko ku Blantyre West kuchikuli, chifukwa chipanichi mumachikonda. Ena ano chipanichi ndikuziwa munachilowa chisanayambe. Ena mutangomva kuti anamfumu achosedwa ku DPP, anthu anayamba kale kuzungulira akuti kupanga zolembesa chipani. Tithokoze kwambiri. Ndabwera kuzacheza ndi maeri, ndipo ndichezani ndi maeri ya pano. Ndi chifukwa chake ndikatha kuyankhula pano ndipempha chairman wina aliyense, nangasabwera kuzacheza ndi maeri, ndipempha chairman wina aliyense atenge anthu ake apa eri yake wabwera nawo, ndiye mukhale magulu background ipa. Mukhale magulu background ipa. Ndikatero nditsika pano ndikupeza ni makhala pa area apo kuti inu ndine ticheze za pa area, inu ndine tiyankhulane za pa area, inu ndikuoneni inunso mundione. Choncho zambiri zikathera pa area omwepo. Tikumvana eti? PDP wali ndikunena izi chifukwa chonena kuti ndikudziwa amayi ndi abambo kunena kuti aliyense mwabwera pano, kaya ndi mfumu kaya ndi wako area, aliyense wabwera pano wabwera ndi vuto lake, mavuto safanana. Koma chachikulu onsewo ndi mavuto. Tikumvana eti? Moti pomwe mwakhalapo mwayimapo mutango muyang'ana nzanuyo muyang'ane kwambiri m'masomo mungoneka mavuto okhaokha m'masomo ake. PDP wali chomwe ndikutanthauza abale anga akuchikuli, ndikutanthauza kuti pali anthu ena abwera pano koma asiya matenda ku nyumba akulephera kupita nawo ku chipatala. Pano pali anthu ena ali ndi mwana wa ku secondary
koma sakupita school fees palibe. Kani ya njala yonde yosachita kunena. Njala yabweresa mavuto. Omwe ndikuona pano ambiri agwira taya joint. Ena apanga joint. Ena akukanda ndevu zosayabwa. Imeneyo ndi nkhawa. Ikubwerera pone nakuti 12 koko yakwana. Sonkhano utha posachedwa. Ndiye ndinyamuka ndipita kwathu. Kodi ndikapita kwathu ko ndikajako chani? PDP wali ena nkhawa kubwerera pone nakuti inde apatakhala padzuwa ndi padzuwa ndithu komano kukamada kunja kumazizira Juni ndiye kuti akodi ndipita kwathu kodi mukakhumbi kaja ndi magona ndifundamo chani chaka chino. So pali zinthu zambiri zomwe anenasi cha regional governor, zomwe anenasi cha akuka kunena kuti kukhala Malawi panopa nkulimba mtima, Malawi akuvutika, Malawi akuphula njira za moto, thumba la fetereza 160,000 kwacha, chimanga 100,000 kwacha, sugar anakwera mtengo, sopo, mafuta ophikira, soda, mchere, machesi eneniwa zonse zinakwera mtengo, tomato soid anakwera mtengo mpaka tomato. PDP wali komano pempho langa kwa anthu apa area ya PDP ndolena kuti pa nthawi ya mavuto ngati imeneyi tiyeni tikhale ozidalira patoka, tiyeni tigwire ntchito ndi manja athu, tigwire ntchito ndi manja athu chifukwa chitidwe ongopempha iyayi, chitidwe olandira zaulere ngodikira zaulere iyayi. Nkhani yolandira zaulere imakhalapo, amabwera kuno kutiuza kuti ayi tabwera kuzakulembani mayina kuti mulandire ufa, tabwera kuzakulembani mayina mulandire chimanga. Komano zimene zija zili ndi mavuto akenso chifukwa pa nthawi yolimbana ija anthu aja amangolembana pachibale pokhapokha, umangozindikira mamawa mayina atuluka kuti mayina mwalembana nthawi yanji. PDP wali so kugwira ntchito sikuti anthu akunoko ndino anthu aulesi. Choyambirira mafuna ndivomerezane nawo a Director of Women lena kuti programu ya fetereza otsika mtengo, mbewu zotsika mtengo imene ndi programu yabwino kwambiri, komano anzathu awa analowa awa achikangawa awa amene wanayisokoneza amati apitani mukagule fetereza ndalama zili muchaunzika, mukapita kuja makapeza amakubweza ndalama ibwererani ndalama anachotsa kale umu mulibe. Munthu kumangokomoka ndi njala, munthu kumangofa ndi njala. Ndene ndonena kuti programu ija ife tiyipitiriza a PDP, koma kuipitiriza kwake ndikotere: 1 tikonjezera chiwerengero cha anthu olandira kuyambira pa September pano. 2 tikubwezeresanso makuponi aja kalekale aja kuti wina aliyense olandirayo atakatenga kuponi ndikupita kukagula fetereza.
zangu tenga kuponi ndikupita kukagula mbewu inkaenda bwino nthawi imeneyo ndiye zimene zotipanga koma kuti inuyo anthu mukhale anthu odzidalira anthu akuno si anthu aulesi anthu akuno ndi anthu olimbikira ntchito apa azimayi akhala apa ali ndi ukadaulo ali ndi luso lopanga mabizinesi ang'onoang'ono ndikuti mabizinesi ang'onoang'ono mabizinesi akumudzi tomato kanyenya mandasi zitumbuwa ndi zina zazing'ono nzimbe mbatata komano inuyo simungathe kupanga zimene zija pachonena kuti mungosowa munthu oti akuponyereni mbedza kuti nsombazo muziweza nokha chomwe mukusoweka ndi zomwe afotokoza zija kuti chomwe mukusowa ndi mpamba kuti muzikapanga mabizinesi ting'ono ndicho linga chonena kuti tithe kuzipulumusa tokha kunjalayi tithe kugwira ntchito tokha ndi manja athu chifukwa tikadalira zolandira tizitheka palibe mwatijetse ife kuyambira pa 1 mpaka pa 30 kulibe palibe mwangatijetse kuyambira pa January mpaka December kulibe aliyense agwire ntchito ndi manja ake kaya tima business topanga tama saluni tomweti tizotheka kani ndonena kuti no aliyense achilimike ni chifukwa chake tikunena kuti ifeyo maprogram omwe tili nawo ku Chipani ndi amenewo ni maprogramu omwe athandize wina aliyense yemwe ali ndi luso yemwe ali ndi kadaulo opanga business zazing'ono choncho ndikabwera pa area hapo ndiperekanso khadi yooneka chonchi pa area hapo ndipereka khadi yooneka chonchi khadi ndiyofunikira kwambiri ndi yomwe ipereke mayankho ku mavuto omwe alipo khadi iyi ukayisamalira bwino mabizinesi ang'onoang'ono ajali mu khadi iyi khadi iyi ukatsatira bwinobwino zomwe akufotokozereni pano malangizo ake school fees ya mwana ili mu khadi iyi mu khadi iyi anzanga anjinga zakabaza muli matala anjinga majubu anjinga ali mu khadi yomwe choncho atifotokozera bwinobwino kuti kodi tipindulire tipange bwanji mwamvetsetsa akamafotokozanso afotokozanso nkhani yokhudza foni akuzana kuti apaso timalembapo phone number yo ndiyofunikira kuti tizilumikizana inuyo ndi aku office kuyimbira na mafoni kuti kodi tipanga bwanji koma koposaposa nkonena kuti pali programu yapadera yomwe tikuyipanga kunena kuti no ngati mmene tabwerera pano ndiye kuti no kupita chitsogolo akumakuyimbirani mafoni ndikukuwuzani unena kuti tasuzumirani mu fonimo mwagwera kenakakeko ka nthawi imeneyo osati ndika bizinesi yoya koma kuti pa nthawi yokhayo moyo wako uone kusintha pa tsiku lokhalo upeze kenakake kutero kupano tisanachoke pano anthu ena ochuluka panopa alipo mpano mwinaso tikuyendera maerial kakhala katagweramo kale mufonimo PDP wali tipitiriza kumapanga choncho pang'ono kuti no wina aliyense akhaleko ndi kagawo patabwera pano kuzakuyenderani tabwera pano kuzacheza nanu malinga ndi mmene zinthu zilili choncho mundilole ndilekeze pomwepo kuti tiyambe atifotokoza dongosolo lija komano ndithokoze wina aliyense kunoko agavana kuli ma area kuli 6 city ndikupempheni muonjezere ma area 6 city muonjezere kuti pachatina pasana target ya ma area 300 ndiye 6 city
tidakali kutali malinga ni target yathu choncho ndilekeze momwepo wakumva wamva osamva sanamve tizabweranso kampeni kayamba ambuya kudalitseni zomwe kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.